Nah, ini mama mau jalan-jalan lihat ya, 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 ya. Manyun aja hawanya tuh. Oh, Byong, pelan-pelan dong. Oke. Ih. Udah bagus gak remnya? Ya jangan sambil digas dong. Siapa yang sambil digas? Enggak. Ya, tapi kan kedongsong rem itu kan. Tapi ini hati-hati, ya, udah enak. Ini sebelah kanan barusan tuh. Iya. Enak kayak enggak kayak kemarin, nyelonong. Ih, ada manggis tuh. Agak-agak lewat ini manggis di tempat angker ini. Oh iya. Tadi kemarin nih pas degan nih Pak Rudi itu, orang jalannya cepet apa remnya nggak pakem nih, jadi bingung. Hampir mau kena belakang. Masa? Kamu mencetnya kurang kali. Kok jalannya kesot-ngesot kamu ya? Ya kamu berat sih, oh. Ngoceh mulu kenapa? Oh. Tenang nih, muka kamu kelihatan kok tuh. Ini bener-bener kebon. Ya. Wih, sampai. Oke. Wih lah, dukunya keinjak semua tuh. Ayo udah, ayo, matiin. Standar dong langsung. Mana sih? Kayak gitu aja mesti diajarin mulu. Oke. Kita mau metik duku. Oke, gitu. Ayo, sono. Turun. Gede banget begini loh. Terus turun. Ada. Wis mudun pirang kreneng, sob. Hah? Oh, udah dapet setengah sih. Ngapain ini kosek begitu? Ya juragan tuh bukan mungutin begitu kayak tukang pulung aja. Itu nunggu yang turun aja dari atas, gimana sih? Malu dong. Ya sob, panggaring kok aja nggo cekelan. Nah gue digalas sisan nek tayeng. Masa nggo cekelan apa sih ya? Sini kamu ya. Dibilang jangan mungutin, weh. Kamu ke sini. Kayu itu soalnya. Igal nawi mau nongi seorang teng. Kamu nggak perlu mungutin, nanti jadi kecampur. Oh, malah. Kalau kecampuran jadi hitam, busuk semua. Oh, kamu kemana sih? Lihatnya seneng banget. Nah, orang umpet-umpetan. Nah, bayang kok ambil terus kok pungut kok makan nggak apa-apa. Makan. Lagian sing gigal kayak itu bajang gue lihat ada topinya kan nih. Tak kasih tahu. Nah, tuh. Tuh ada itu. Ada uletnya tuh, lihat dulu nih, lihat tuh. Tuh. Apaan tuh? Jatuh. Larak kali. Seneng banget deket Sophia no. Nah, ini banget. Apa sih? Lu di tangkeknya ya. Urung mateng ah, burung ya, sob? Urung ya, mandan mipil. Oh kan kok karo kanca-kancane kumpul kan bisa nek mangan gurisan nih gue. Cukup menyehatkan gue. Kok rongona keempat ya? Nih. Emang bibirnya panjang juga sih dari samping. Nih yang deket kakimu nih. Bukan. Tuh busuk tuh. Tuh. Sob sing kopi teko panggaring sob. Iya. Bukan jijik jejak kayak beri jejak sisan. Ya sama kaki anu. Kalau sebagai bos itu harus tenang sikapnya. Dan teliti kayak tangan tukang pulung, apa dipungut mulu. Mari ngendi wong egin panas. Hah? Meh, kowe lagi danu we. Iya. Rian sapa? Rian kur ndeleng natrok kan ora-ora. Sopian. Terus dewek. Ngene lah, ngene. Engko mudhun ke dalam maning. Sop arep panggaring nek bisa dadi anu bae sop. Iya. Bukannya ketendrang. Awas, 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 awas. Anak pange garing kae. Pak Hadi lo gandeng karo Sopian dusun kulon. Tuane tok ngene wong enom ya jadi kaya bajing. Oh biasa kemegane ya kaya mata buku. Lah siki wong tua ya menek kaya kediting bincing. Gemil ya mruku. Pokoke dek gampir dan marian mau.